بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم بإذن الله نشوفوا la conduite à tenir devant un pic hypertensif ولا poussée hypertensive، ماشي crise hypertensive، ماشي HTA maligne. في l'HTA maligne ولا ال crise hypertensive تكون عندنا une souffrance viscérale، soit السيد يدير لنا un AVC، soit يدير لنا راه يدير في WAPI، soit كانت femme enceinte دير لنا في éclampsie. L'essentiel اذا جانا واحد pour des chiffres tensionnels élevés، وهذه هي les cas les plus fréquents، يجيك les chiffres tensionnels تاعو طالعين هكذا، وراهم هذا يجينا pour chiffre tensionnel، tension artérielle systolique أكثر من 18 و tension artérielle diastolique أكبر من 10. هنا وشنو la conduite à tenir؟ La conduite à tenir، نعاودو نقيسو la tension، on va نتاكدو بلي صح la tension تاعنا راهي طالعه، نديرولو l'oxygène، l'oxygénothérapie 3 à 4 litres par minute، نديرو une voie d'abord ونشوفو مع ال malade وشنو ال facteur déclencheur، شنو الحاجه اللي خلاتلو les chiffres هاذم يطلعوا. ومن بعد نراسيوريو بلي ما كانش problème، par exemple تاع stress ولا قلقه ولا خلعه ولا l'essentiel هاد الحوايج اللي ما يحتاجوش un traitement. اذا كانت السبه هذه ندير oxygénothérapie plus ampoule Primperan en IM، ونخلو ال malade تاعنا après un quart d'heure ولا une demi-heure نقيسو la tension، نزيدو نشوفو اذا تريقلو les chiffres، c'est bon، ما نديرو والو. ال malade نعطولو un bilan تاع HTA. Bilan واش فيه؟ فيه la FNS، glycémie à jeun، l'urée، créa، cholestérol total، HDL cholestérol، LDL cholestérol، triglycérides، l'uricémie و la chimie des urines. ونحبو نزيدو ionogramme sanguin ثاني مليح، ionogramme sanguin. هذا من دومونديو ال bilan تاعنا. نزيد نعطولو ordonnance، نديرولو فيها prière de faire un profil tensionnel، نطلبو منه يقيس la tension تاعو pendant على الاقل une semaine، كل يوم يقيسها ويكتبها باش نشوف est-ce que الصح راهي تطلع له la tension ولا عندها سبه انه تقلق ولا كاش حاجه واحده اخرى ولا حبس traitement تاعو اذا كان يشرب ال traitement هكذا. اذا السيد درنا l'injection تاع ال Primperan ودرناه sous oxygène، après ربع ساعة لقينا les chiffres toujours sont élevés فوق 18 systolique و 10 diastolique، عندنا les conduites بزاف. هي الأحسن نبداو بال captopril، captopril 50 ولا 25، 25، نعطولو un comprimé يديرها en sublingual، يديرها تحت لسانو هكذا. Après une heure نشوفو la tension، اذا هبطت اللهم بارك، اذا ما هبطتش نقدرو نزيدو un deuxième comprimé. بعد ساعة اذا ما هبطتش نقدرو نزيدو un deuxième comprimé هكذا. اذا ما حبيناش نستعملو كابتوبريل والله لقينا اننا استعملناه وما عطاش résultat bénéfique، نستعملو Loxen injectable. واش دير؟ دير هذا prière de faire un cc Loxen dilué، نديروه في ال sérum glucosé 5%، في ال glucosé ماشي في ال salé. Loxen، un cc Loxen en IV، ونخلو ال malade تاعنا واحد ربع ساعة، نص ساعة، حتى 30 minutes، نطولو خير، كل ما نطولو باش نيفيتو l'introduction تاع les médicaments بزاف. ونشوفو اذا هبطت اللهم بارك، نقدرو نزيدو un deuxième cc، 3 cc، نقدرو نروحو حتى ل 10 cc تاع Loxen، هي la dose maximale Loxen en IV باش نريغلو la tension تاعنا. كي نكملو هذا la conduite اللي راهم يجونا بزاف وندوموندو ال bilan، نشوفو ال bilan، الحاجه اللي نقدرو نكوريجيوها. اذا ما كانش ديكوفرينا بلي les chiffres تاعو élevés، نحبو نبداو un traitement، نبداو له traitement. تقدر تمد، عندنا les familles بزاف، تحد من un inhibiteur calcique، تحب تمد un bêta-bloquant، un IEC، un ARA 2، هذا عندك les armes. تحب تبدا، حنا نبداو en général نبداو بال Amlor. من الأملور 5 milligrammes، un comprimé par jour à heure fixe، يشربه في وقت معين، une boîte à heure fixe. وشنو كي تواسي هذا مو demander bilan، ماذا بيك في كل HTA، surtout الا كان جديد، demander l'avis تاع un avis de cardio. لازم يشوف طبيب تاع القلب باه compléter له le bilan، surtout bilan cardiovasculaire هو الصح، ويشوف est-ce que يبقى بال traitement اللي عطيتو له نتا ولا ي modifier له على حساب l'état تاعو. ومن بعد انت دير suivi تاعك على حساب واش عطالو cardiologue، تبدا دير suivi نتاعك. هذه هي في ال pic hypertensif ولا في ال poussée hypertensive. هذا واش تمد في les problèmes وحدين. في ال crise hypertensive ولا في الاخر كاين حالات بزاف، soit السيد يديرنا في AVC عندها conduite à tenir وحدها، soit راه يديرنا في OAP عندها conduite à tenir وحدها، ولا كانت une femme راها ديرنا éclampsie ولا pré-éclampsie عندها la conduite à tenir تاعها وحدها. حنا المهم في les cas fréquents يجونا pour des chiffres élevés، واش نديرو؟ عندك les armes thérapeutiques، عندك كابتوبريل، عندك l'oxygénothérapie، عندك primidone. هذم يكفيو باش تهبط له la tension تاعو، ماشي تهبطها à 12 7، l'essentiel تبيسيها على 18 10. هذا هو l'objectif، انك تهبطها على 18 10، ت rapprocher ها ل 14 9، راك هايل. هذا هما في la الاخرين اللي قلت لكم في l'AVC و l'OAP و éclampsie. بربي ان شاء الله كل واحده ندير عليها فيديو وحدها. هكذا هذا واش فيها ال pic hypertensif. ان شاء الله نكونوا فدناكم برك. وشنو حوايج باش ما ننساش، لازم ثاني باش تعرفوا les signes تاع بلي كاين souffrance ولا ما كاش. او يجيك يقول لك راسي يوجع، والله يتقيأ، والله يرعف، والله يقول لك راني حاس بال vertige. هذم les signes هذم كاع ما همش signes تاع souffrance viscérale، باش تكونوا على بالكم ما همش signes تاع souffrance viscérale. كي يكون كاين signe neurologique، paralysie ولا hémiplégie ولا هذه تسيني لك، ولا des signes de localisation كيما هضرنا في ال neurologique، هنا نخافوا بلي كاينه souffrance cérébrale. سيدي يدير لك une dyspnée ولا orthopnée، ما يقدرش يتكا، هنا تخاف من l'OAP او يدير لك souffrance viscérale. السيد زيد كاين هذا. وشي la femme enceinte، شي la femme enceinte شي chiffre tensionnel élevé، مع دير l'Upstix تاعك تلقى les protéinurie، هنا راك في ال pré-éclampsie، تخاف دير لك une crise d'éclampsie. هذه conduite à tenir تاعها وحدها. Sinon قلنا l'épistaxis، les céphalées، les pseu هذوك ال vertige، شغل يقول لك sensation de vertige، هذو ما همش signes de souffrance viscérale، سما تهبط له la tension تاعك عادي كيما la conduite اللي هضرنا عليها. واذا كان انسان sous traitement، تشوفوا شنو الحال ديال ال traitement ماهوش يفيد فيه، تسقسيه بالك ماهوش داير régime demi-salé تاعو، ت insister على ال régime bien، بالك السيد ماهوش يشرب في الدواء تاعو correctement، ماهوش يدي في الدواء تاعو correctement، بالك السيد راه يستعمل les anti-inflammatoires، les AINS بزاف، تنصحو قال ما تستعملش بزاف les anti-inflammatoires. قال par exemple انسان دوك راني شفتهم انا بزاف اللي يشربوا الدواء تاع l'HTA وتاع diabète، تلقاهم دائما يجيبوا l'Antac، يقول لك marquer لي طبيب l'Antac gélule 20 ولا بروتون ولا Lomac، عادو يشربوه بزاف. هذا les pansements gastriques راهم ينقصوا الفعاليه تاع ال traitement تاع l'HTA، سما لازم ت insister على les points هذم على les malades. قال لهم le fait ما تحتاجش Lomac علاش تشربوا؟ ما تشربوش، ماهوش traitement تاع كيفاش نقولوا maladie chronique، ماهوش كيما ال traitement تاع l'HTA، تشربوا occasionnellement كي تكون عندك les épigastralgies، كي يكون عندك رجيو، sinon c'est pas la peine يشربهم. هذه نشتها بزاف، حتى ولاو درك les médecins في ال traitement تاع ال maladie chronique دائما يديروا Proton QSP 3 mois، هي ما كاش منها. زيد هذا هما، زيد ت insister على الصوالح. هذا واش كاين في اللي كي تكون عندك les chiffres tensionnels في ال pic hypertensif. ال bilan، demander bilan تاعك ثاني، خاطرش كاين حوايج اللي يتكوريجيو. Bilan rénal باش تشوف est-ce que عندها السبه secondaire HTA secondaire ولا لا. كوليسترول باش ت régler اذا كانوا les chiffres élevés. Triglycérides كيف كيف. L'uricémie كيف كيف باش يدير le régime تاعو hypoprotinémique. La chimie des urines باش تشوف كاين fuite تاع les protéines ولا لا لا. Ionogramme ثاني intéressant. هذه هي، هذا واش كاين في ال poussée hypertensive. وشني حاجه واحده اخرى, il faut pas hésiter باه demander les avis, demander avis تاع ال cardiologue. قال شكيت بلي سيد يقول لك عندي la vision floue كذا, demander un fond d'œil باش تشوف est-ce que كاينه rétinopathie hypertensive ولا ما كانش. زيد شكيت بلي السيد راه يدير في des AIT, يعني c'est pas une, ما نقولوش une AVC, une AIT سما transitoire, demander l'avis تاع ال neurologue. OAP لازم traiter en urgence, éclampsie en urgence, AVC en urgence, l'essentiel انت وعلى حساب الطابلو اللي عندك demander les avis تاع les spécialistes, ماك خاسر والو. هذه هي وبارك الله فيكم وبالتوفيق ان شاء الله.